A mi hijo le dejaron una maqueta del ciclo de agua y solamente usamos materiales reciclables. Y así es como va el procedimiento. Empezamos a proceder a lo que es pintarlo, pero que les guste el resultado final. Realmente nos quedó muy bonito y espero que a ustedes también pues les guste. Solamente quédense hasta el final del video para que puedan ver el resultado y si les gusta compártanlo por favor. Y fue así el resultado final, el ciclo del agua. Realmente a nosotros nos encantó el resultado y espero que a ustedes también les haya gustado. Y es una bonita idea para poder realizar este tipo de trabajo y los niños pues puedan comprender cómo es el ciclo del agua.